hanze ni byiza rero kwama muza kuraba kukikebukanya cyane cyane hariho ibikorwa nk'ibi bijyanye n'amahoro cyangwa bijyanye n'ibibakiye abarundi n'amakungu usanga birimo ibipfungu byinshi kugira ngo dushobore kuronka umwuka mwiza dushobore kuronka ingene tuvuga rumwe dusigura ibintu kumwe cyane cyane kubakiye ku kuri kuri ibi mu makungu bama bibaza abarundi na mwebwe nyene kugira ngo dushobore kuvuga indimi zitandukanye ni byiza rero kugira ngo muzoza muragira kigoro nkako tubonana natwe igihe cyose turonsa akaryo murabibona murabizi twamaze ko turaca hirya no hino kugira ngo tunoganze inzira tunoganze ibitumbereye byozana amahoro mu Burundi wacu. Nashaka rero tube turavugana ibintu bimwe bimwe ku bijanye n'ingorane cyangwa ibibazo mukunda kwibaza akenshi uko iminsi igenda niko indimi niko imigambi niko amasitrategi ategerezwa kugenda arahinduka kugira ngo duhangane neza n'umwansi ahanze abarundi. Murakoze cyane nyakubahwa nshinga amateka ariko turabivuga ku kanya ngo dukaranye turazi ko mutanga muri mu bacyabona kenshi mbere mukaba no mu barenganijwe amakungu atewe amakenga n'ibibera mu Burundi byabaye bitangura nk'ibikino bamwe batabyumva abantu batangura kuvuga barandika bahanura mbere n'amakungu arahanura ko ibigo barakorana barahanura bati nyabuna ntimusange ibyo mwubatse bigoranye n'amasezerano yarusha ibwirizwa shingiro byabonetse mbere inganda zihumye intambara tuzi yamaze imyaka irenga 10 barahanuye barafashe ingingo zitari nke mbere y'umukuru w'igihugu aherutse no guhakana yuko adashobora kwita ibiganiro natumiwe n'umuhuza icyo tanga itariki 6 amatora dusubira muri icyo gihe yaba ishyirahamwe ry'ubumwe bw'ibihugu bya Afurika ishyirahamwe ry'ibihugu bya Buraya n'isi yose habihanura nyabuna mbere bafata n'ingingo y'uko barungika ingabo zo kuza gutabara kuko ibihari ku munsi abantu barabona mbere bamwe bafite n'amakenga ko bashobora kubona n'ikondaboko mbega uko kudadaza kwa Nkurunziza yahoze ari umukuru w'igihugu nawe igitare leta baje baduka kuko barenze kubiri n'ingene inzego zishyirwaho n'ukuntu zisubirana ubu bavyifashe gute ko kudadaza nabwo niho muri ikibazo cy'Uburundi mubona mu by'ukuri ico muhanura uko muterera ubu tubifate byifashe gute. Urakoze mu bisanzwe ibintu byo guhanura murazi neza yuko amakungu yose abagunyabanga n'abandi bose barazi yuko uguhanura byahereye hagati mu mugambwe CNDD-FDD. Benshi ntibatahura ibyo ari byo muribuka akajagari kabaye mu nama nshingamateka muribuka ikugwa ry'abashingamateka ibogozwa ry'abategetsi bakomeye mu gihugu mu 2007 hariho benshi batibaza neza yuko ari umugambi Petero Nkurunziza yapfunditse kugira ngo abandanye atandukire no ku bandi agere aho Uburundi bugeze. Ubu ari byo guhanura ubu impanuro zarakozwe amakungu yarahanuye abashingantahe n'abagabo barahanura murabona yuko n'ubu akidadaza ariko ibintu mukwiye kwama musigura cyane cyane bihagaze ku kuntu amahoro ku kuntu ubwicanyi n'akajagari biri mu gihugu vyohagarara kuko iyo muriko murabisigura ndibaze ko babaza bati vyohagarara gute niyo makenga isi ifise kuko uwari kumbirizwa mbere isi yose ibona ko ari we nkomoko y'izo ngorane niwaguma adadaza agaca arungika n'abantu biwe akuye mu gisoda akuye mu gipolisi
mbere akuye no mu bahawe ibigwanisho kuja kwica ahubwo nabo shoboye guterera. Niho rero hahagaze ingorane kwiyumvira amati akajagari ubwicanyi ubwoba abantu bafise yuko hashobora kuba ihonyabwoko nk'iryabaye mu Rwanda iry'abatutsi ryabaye mu Rwanda 1994. Ubwo bwoba ubwo bwicanyi buriko buraba abarundi boronka akoyokwe gute, umutima wosubizwa mu nda gute, wosubira mu nda gute? Niho rero ngaha no kumenyesha neza yuko hariho abagize ivyiyumviro bakagira bati tubandanye duhangana na Petero Nkurunziza, tubandanye dusigura, tubandanye tubuza abo bose bashaka kuba bankoma amashi bamusukira mu cogeje kubera inyungu ziwe, amaraso aguma aseseka. Nibi rero abantu bahagurutse bakavuga bati turanse, bakama bidoga bashira abona bavuza induru batabaza amakungu muri rimwe twokwita inzira ya politiki. Ivyo vyovyo nivyo vyaciye bituma amakungu atahura akaca atangura ibi bihano mwumva bivugwa binugwanugwa, ibi vy'ubutunzi anashaka kuvuga nko guhagarika imfashanyo ziciye muri ya masezerano ya Cotonou, ibi bijanye no guharira ivomo abicanyi bamwe bamwe n'ibindi, kuko turazi neza yuko n'ibindi bizoza mu nduma. Hariho n'abagize bati nuko akoresha igikenye agakoresha inguvu, ave na twebwe dukoreshe inguvu nk'izakoresha kugira ngo tumuteshe. Bakanayibonye abona abasirikari bateshejwe imirimo yabo barirukanwa mu makambi n'abapolisi barirukanwa mu makambi, n'ubu baguma basokoramo kamwe kamwe bitwaje ngo bakorana n'abatemewe ubutegetsi. Abo rero ivyo twobaye turabangira tuze kuri iyi nzira y'amahoro, iyi nzira y'amasezerano, iyi nzira y'ibiganiro, kuko ubu amakungu, ishirahamwe ry'ibihugu vya Buraya, ishirahamwe ry'ibihugu vya Afrika, ishirahamwe mpuzamakungu ONU, bose bavuga nyabuna ibiganiro. Ico gituma rero tuvuga tuti ivyo biganiro bitegerezwa kuza bizana umuti w'ingene amaraso y'abarundi yoreka kuguma aseseka. Uwanka rero ivyo biganiro nuba abona neza yuko ayo maraso y'abarundi aguma aseseka amusukira mu cogeje, atuma aza ku nyungu ziwe, ari naco gituma aca aguma kokeza ubwicanyi bwe Petero Nkurunziza. Ico gituma rero ubu turindiriye isango rya nyuma, iri sango ryo ku wa 6/0/2016. Umuhuza yavuze yuko bategerezwa kuzohurira i Arusha, birashobora kuzokunguruzwa kubera nkumbure udukorwa tumwe tw'ubuhinga, mugabo nibaza ko hoba harimo kandi najya amajambo yo kudadaza, yo kwanka ibiganiro, yo kugaya abarundi n'amakungu. Mwarumvise avuga yuko akeneye ibiganiro bitunganijwe na kajya kagukiwe konyene umugwi yashoboye gushiraho mu gihugu hagati. Ntawe umwangiye, niyo abafise ibibazo nka leta ujya mugwi azowukoresha, turazi neza yuko batabuze nabo nyene ingorane. Ico rero twovuga tuti hakwiye ivyo biganiro vyotuma ayo maraso aseseka. Ibiganiro vyose, intumbero y'ivyo biganiro yotuma biba bagashika ku kintu mbwa amaraso akaguma aseseka, ivyo ntivyoba ari ibiganiro. Ni bande kuganira bakwiye gutumira muri ibiganiro? Ni ibihe jambo ryo kuvugwa kugira ngo amaraso ahagarare? Kugira ngo amaraso rero ahagarare, mu bisanzwe ivyo biganiro vyohuza bose. Murazi ko habaye utujagari mu vya demokarasi, imigambi yarasambutse, abantu bagapfungirwa ubusa, abandi bakangazwa, hakaba ibibazo vy'impunzi, gutyo imigambwe yose, amashirahamwe y'abasosiyete sivile n'amaorganisation amwe y'amakungu, bose barabona ibintu vyagiye biragorana.
ni ukuvuga rero ivyo biganiro vyojamwo bose n'abandi bavuga yuko bategerezwa kubungabunga inzego zabo z'umutekano zavuye i Arusha bakaba barishiza ahabona canke batanguye kwishira ahabona, nabo nyene bategerezwa kuzoza muri ivyo biganiro. Ntawuganira rero n'umukunzi, haganira abashamiranye. Urunziza baravuga ati sinshobora kuganira n'aba bamwe ngo n'abakuciste, abandi ngo bonone ibi n'ibi. Tube turazi yuko bwa mbere wewe niwe mwicanyi wa mbere, niwe asesa amaraso y'abarundi, ari naco gituma ku ruhande rw'abatavuga rumwe nawe bategerezwa kuvugana nawe kamwicanyi kugira ngo ahagarike ubwo bwicanyi, aha amahoro abarundi. Nawe niyababona yuko mu ruhande rw'abatavuga rumwe aribo bicanyi canke abapuciste biki n'ibiki, navugane nabo kugira ngo ayo mabi abakiriza kugira ngo bayareke. Atinya kubonana nabo bisigura yuko ataco abakiriza manza akagomba kwandura. Uravye ihagarikwa gasakisaki kw'abantu bavuga rumwe n'ubutegetsi, biragaragara yuko ubutungane butariko bukorera amategeko ahubwo buriko bukorera umugambwe uri ku butegetsi. Iyaba rero ubutegetsi bwashaka gufasha ubutungane, hariho icegeranyo cakozwe mu nama rukukomwa y'ubutungane yabereye i Gitega mu 2013, ariko ivyo vyegeranyo n'umunsi biri mu bubati bw'umushikiranganji w'ubutungane. Umunsi yoshaka yuko ubutungane bukora bwigenga, yosohora ico cegeranyo cari catanze intambwe ishimishije. Kuvyekeye agateka ka muntu no kwishira no kwizana, n'ubu birugaye mu gihugu. Umugambi wonyene w'ubutegetsi ni ufise uburenganzira bwo gukora ivyo ushaka. Umugambwe uri ku butegetsi hamwe n'umugwi wawo w'imbonerakure, aho twovuga yuko aribo bafise uburenganzira bwo kugira inama za politike, ufise uburenganzira bwo kugira imyiyerekano. Ubiteye ubwoba muri ivyo n'uwitwa Kenny Claude. Uwo Kenny Claude Nduwimana rero akaba ari we amaze iminsi akwiragiza imvugo yo gucanishamwo abarundi, aho yifatira mu gahanga ubwoko bw'abatutsi ko ari nk'imbwa zinywa amaraso zaje gufata igihugu, agahamagarira abahutu kubica, aho mbere atageza ngaho aheza akagabisha mbere n'abahutu barongura abatutsi kazi yuko nabone bazokwicwa. Ni ibintu biteye ubwoba rero, na cane cane ko bishigikiwe n'umugambi w'ubutegetsi. Vyaragaragaye ko we nyene yivugira ko ari umugambi uri ku butegetsi. Ni ikimenyetso ntabesha yuko Uburundi bwasubiye inyuma bimwe biteye ubwoba, ushobora no kuja mu bwicanyi bw'ihonyabwoko. Ikindi twagarutse ko ni politike n'umutekano, aho tugaruka cane cane ku bitero vyagizwe n'umugwi w'abagwanyi wa Red Tabara nk'uko bavyemereye. Ibitero vyagizwe mu bice bitandukanye vy'igihugu. Leta aho guhumuriza abanyagihugu, aho guhumuriza abarundi, yashimye kwinumira, ishima hambavu yo kwinumira gufata agasakisa k'abatavuga rumwe na leta, cane cane abo mu mugambwe senere wa Gatogwasa, bagafatwa nko kubanyuruza mbere, aho bafatwa nko kunyuruzwa. Hari ababoneka, hari abapfungiwe mu busho butandukanye butazwi, ugahura n'ibintu bikorwa n'inzego za leta mugabo zikabikora nk'imigwi igwana. Ni ibintu rero biteye ubwoba, bikababazana cane cane ko umukuru w'igihugu mu ijambo ryiwe havuye abishimangira yuko izo nzego ziba ziriko zikora amatohoza. Ni ibintu bigaragaza yuko igihugu impinduka twari twiteze, impinduka abarundi biteze atayabayeho, ahubwo yashimye kubandanya iragi yasigiwe na Nkurunziza, mbere akanarenzaho kuko ibintu biriko birakorwa uyu munsi bisumba mbere n'ivyakorwa n'umuhisi Nkurunziza.